Subhanallah. Cuaca di sore hari cukup cerah. Cahaya sunset matahari menunggu matahari terbenam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning di channel Nyong ya, teman-teman di Surya Putra Sound Warapiri apa aja yang penting happy. Seperti biasa ada paketan datang nih teman-teman. Saya langsung saja ya eksekusi unboxingnya. Oke, langsung saja unboxing paketan saya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, pakai tang. Coba saya pakai tang. Sadis nih. Tadi juga. Unboxing pakai peso. Udah biasa. Ya, ini namanya unboxing seadanya ya. Sadis juga nih. Berantakan. Ini dia. Udah mulai kelihatan ya penampakannya. Paketannya ini ada gembok betok. Untuk mereknya betok ya. Kuncinya ada berapa nih? 3 biji lah. Saya beli gembok berapa nih? 2. Ini kemarin dapat harga murah meriah. Kalau nggak salah sih 12.000. Ini untuk ukuran 40 mili ya teman-teman. Ini dia untuk keterangannya betok. Kemarin dapat harga 12.000 ya, cukup murah lah. Coba untuk ukurannya dia apa benar? Tuh bener ya teman-teman, dia ukuran 4 cm ya, alias 40 mili. Dan ini saya kemarin untuk memilih model yang panjang, karena ada yang versi pendeknya ya. Kalau pendeknya segini, kalau ini versi yang panjangnya, ininya 40. Untuk panjangnya ya sekitar 8 cm lebih lah, dikit. Untuk ketebalan ya 1,5 cm lah. Ini 40. Ada 2 jenis. Dan ini yang terpenting adalah ini dia, alat untuk penambal ban tubeless atau tubeless tire repair kit. Tubeless tire repair kit. Untuk mereknya Hongfeng Tools. Lumayan. Ini untuk belakangnya, ini mungkin untuk instruksinya ya. Pakai bahasa Inggris instruksinya. Mungkin nanti akan saya coba tes di motor saya ya. Kebetulan motor saya agak bocor, cuman bocor halus gitu. Dan ini mungkin nantinya pengalaman pertama saya menggunakan, nyobain sekaligus tutorial menambal ban dengan alat seperti ini, tambal ban tubeless. Untuk bahannya sih simple dia. Mudah-mudahan awet nih. Dapat harga murah sih. Kemarin nggak nyampe 10.000, 9.000 sekian lah. Nanti untuk link pembelian saya ini saya lampirkan di deskripsi teman-teman. Nanti silakan bisa cek teman-teman. Ini untuk penusuknya, rupa-rupanya. Di sini dia nggak nyambung ya, nggak nyatu ternyata nih teman-teman. Sepertinya ini nanti buat narik gitu. Kirain saya ininya nyambung, jadi ininya nggak nyambung. Dan ini untuk penusuknya cukup tajam ini. Ini ada bentuk ulir, karena nantinya ini buat ngulir dulu ban yang bocor, ban tubelessnya bocor. Habis itu tahan di bannya. Nanti masukin pakai ini. Ini dapat bonus 5 biji. Set. Ini cukup kenceng juga teman-teman tuh. Nempel gini ya. Dan dapat lemnya juga nih, rubber solution Gumi Losung. Dan ini nantinya dicobain di sini sebelum dipasang, diolesin dulu di sini.
Oke lah, nanti saya akan cobain dulu menambalnya. Ini untuk panjangnya dia kalau nggak salah 10 cm itu teman-teman, 10 cm bener kan. Ini juga panjangnya 13. Ini sepertinya juga sama nih, 13 8. Kecil nih lemnya. Akan nambal ban motor belakang ya teman-teman, nih ban belakang bocor ini untuk menambal ban tubeless. Saya coba pompa dulu deh. Oke, setelah ban dipompa, coba diterawang ya, terawang mana yang bocor pakai air sabun teman-teman. Kemarin sih saya udah nemuin ada di sekitar mana kemarin ya, untuk ban yang bocor terawang pakai sabun, dioles pakai sabun, nanti akan ketahuan bocornya di sebelah mana. Ini sekedar contoh aja ya. Coba terawang di mana bocor alusnya, biar lebih jelas. Sabunnya agaknya sedikit banyak lah buat mastiin. Sepertinya di sini nih ya teman-teman, tuh bocornya ada di sini, tuh rembesan apa udaranya kelihatan. Bocornya berarti ada di sela-sela sini. Jadi langsung saja saya mau coba tempel ban tubeless di sini. Kita lap dulu keringnya. Saya lap dulu ya. Bekas kena apa ini? Banyak agak sobek dikit. Jadi untuk hal yang pertama, gunakan untuk penusuknya dulu ya. Ini penusuk ulir. Terus saya tusukkan ini biar lubangnya agak gede. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ambil ini, agak keras nih teman-teman karet cacingnya, lumayan lengket karet cacing. Masukkan ke sini. Terus diolesin lemnya. Itu tinggal langsung pasangkan ya teman-teman. Ini cabut. Bismillahirrahmanirrahim. Saya masukkan ininya. Udah, tinggal tarik. Ya, seperti itu. Pompa dulu lagi ya teman-teman. Oke, untuk sisanya ini gunting ya, dia biar nggak kepanjangan, gunting aja nih sisanya. Oke, seperti itu. Habis itu dites lagi nih teman-teman, diterawang pakai air sabun, apakah masih
merembes bocor atau enggak, apakah berhasil penambal bannya. Dan tidak ada rembesan udara ya teman-teman, tuh tidak ada rembesan udara. Alhamdulillah tambalannya berhasil. Cos lah. Tutorial menambal ban eksperimen pertama saya, pengalaman pertama saya menambal ban tubeless di motor. Alhamdulillah berhasil. Oke teman-teman, sementara informasi yang bisa saya berikan sampai di sini dulu tentang tutorial menambal ban tubeless. Semoga bisa menginspirasi teman-teman kalian untuk bisa menambal ban sendiri ya. Dan ini alatnya cukup murah, 10.000, bisa menambal sendiri. Yang penting di rumah punya pompa ya teman-teman, seperti itu, punya pompa, jadi bisa menambal sendiri. Praktis lah, simpel, lebih murah. Kalau nambal di luar ya lumayan lah, bisa sampai 15.000 sekali tambal ban tubeless. Oke, terima kasih teman-teman atas berkenan mampir di channel saya. Oke, semoga bermanfaat. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.